ngalokho ngemva kokuba sesibonisile ukuthi sigqoke kanjani siyaswenka thina lazidlala sifake ingwe ukuthi nje ibhesha kanifaki khona inzothi sizomfundisa ukuthi liboshwa kanjani ngoma nimasiko silosukeliwe bese kube sokonakala inkamangeni anizazi ke inkamanga nina ngifisa ukunibonga kakhulu ngibonge abafowethu labaphuma eLimpopo ngibonge kakhulu uNdaba Ezitha ngibonge kakhulu inkosi vele wena wesilo izinto zazenziwa amakhosi iwona engabaholi ubonise ubuholo obuqotho ukuthi uhambe amashumi amabili einsuku ukhalela ucindezela kwethu thina nje emnyama uma singakulandelanga singabantu abamnyama wenze lokho esikwenzayo o senze lokho okwenzayo siyothi ulibambe leli gama siyothi kusho ukuthi eSouthern Africa noma enkandla asekho insizwa uma singayilandelanga lento yakho ngamanye amagama kusho ukuthi asifune amavoti ethu antshontshiweyo ilungelo lethu leli ukuthi senze njalo uma singakwenzanga lokho kusho ukuthi sesangena ilento okuthiwa okubeka nje ngaleli lulu ukwala sizwana ngamanye amagama njengoba siwecaleni nje kufanele thina nje emnyama ngelanga lecala sikhankasele amavoti ethu sifuna amavoti ethu la athathu isaga esinjalo asidume yonke South Africa apha amavoti ethu masenze njalo kube sihloniphile lenkosi ngeke kuntshontsho amavoti ethu sithule nje kanti singaba kaba asebona nabelembele eqanye amanye amalembe ngokukhalipha ngoba ilembe lalingalala endleleni ngaphandle mawunochukuke phambi kwalo okwakho lokho siyezwana ngiyabonga bakwethu uhambo lwenu lube luhle nokufika kwenu kuhle ngiyajabula ngifuna ukubonga kakhulu amakhosi esinawo la esisebenza kanye nawo ngoba ngaphandle kwamakhosi kunzima ukuthi ungavele nje uyihlomise into wena ububa ngoba uyoshawa induna ungashawa na induna enkulu uthi uqatha impilo uChenova yebo sibonga kakhulu Ndaba Ezitha ngithe njengoba ufika la angikunikeze nanku umfanekiso uphakamise ngalapho baba umfanekiso lo wenkosi awungasithi phela nami uyayibona lezi ithombe la umfanekiso lo inkosi ezohamba nawo iyobeka ekhaya kuthi ngamzukwane ihamba ngeenyawo amashumi amabili einsuku isuka eLimpopo iyenkandla iyofuna ivoti lakhe wahlangabezana nalendoda eyayimlindile esangweni kwase kuba ukuhlangana kwabo lokho engithemba ukuthi uthemba umlilo ukubuyisa izwe lethu solibuyisa ngevoti ithina sizophatha ithone soshintsha imithetho ithina esizokwenza ukuthi umuntu omnyama angaphinda ahlupheke kulelizwe nomhlophe
ngeke simhluphekise asikaze simhluphekise umuntu thina abantu siyabathanda futhi siyaphana siyokwenza njalo siyabonga ke bakwethu ngiyajabula kakhulu ukuthi sibe kanye nani namhlanje siyaphela lapho umshini wami we baba holy to umshini wami we baba holy to umshini wami we baba I win uyangibambezela umshini wami we baba I win now musungibambezela umshini wami we baba umshini wami umshini wami we baba hawulethu umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami we baba manini kancane where are the new comrades masondela ngifuna ukubona la eduze come please mabakibele surprise what's emotweni lalelani la ngilale kahle ngivule namehlo nibuke kahle now ngifuna kuqala ukumemezela ukuthi umkhonto wesizwe uyakwazi ngifuna ucomrade la comrade omushasha shasha antshene ukuthi imlungu subanibani mina lo mhlawumbe izolo benginje namhlanje nginje awuyibambe ba amandla comrade president ngiyabonga kakhulu ngethuba comrade ngizoba mfishane ngizosho kodwa nje lo khulumayo uKenan wakamdletshe kade unobhala jikelele leqembu leNational Freedom Party ngilapha ke comrade ngoba isihlahla mbiji lesi ngizothi nje comrade siyawuphusha umzabalazo ucomrade umsholozi usekhombile indlela okwethu ukuthi silandele sonke ngiyabonga comrade thank you very much well done bakhona amanye ama-comrade hamba nawo kodwa sesemotweni manje ngamanye amagama mana awukhuluma unye umuntu ekhuluma ngifuna nazi ukuthi bekukhona amanye ama-comrade hamba nawo
ubehola leli qembu akhuluma ngalo bathi nakho la kuyiwa khona if sifuna ukukhulula iAfrika asihlanganeni ngaphansi komkhonto wesizwe yithi ke lapho siyabonga baba siyabonga sizohlangana lapho sesixoxe zethu yebo iphamanza mbaba uzohamsisa Funa ukunibonisa nami ngiyakwazi ukuphakamisa umlenze. Bakwethu siyabonga. Kumnandi njalo nje kuba nani ngezikhathi ezihlukahlukene. Nihambe kahle. Fike kahle emakhaya. Senginikele intambo kokubanikazi bazo. Siyabonga.